Charlotte, sa Houston, la corda e caru is eisca vince. Bílinn, is den BIA LINN, bíon blaster gachin villa nura bhíon with le chéile. Bhuair géad fáilte go dtí an Houston in nuamh tá corda lomsa sa Houston agus tá fáin ar san dal cócracht. Seo Linn agus bulamist leis an bhfoireann. Is Misha Ashin. Is Smile Mixed Free Soccer. Das bula latsa, cé tá naca latan sin, cé tusa? Lisha. Is Smile me bheith ag cócracht le mo wam sa Houston sa waya. Janan with Kaki Millis agus Janan with Buniga. Is Misha Shafra. Is Smile Sugri sa far. Is Misha Cara. Go das bula lat Cara. Is Smile Lumpsa ag Dahiisteach. Was mal het weg dahuisteach? Oh, smalam station freshen. Nish, wil mi de fad reik dal cócracht. Anava, ach douche. Cahamid with egg in the end of. Cahamid na lava in it. Ishka is galuna, dance up a lean. Glan na lava, leshan supple bubblein. Or dog meludin. Glan the lava, leshan supple bubblein. Nish fechar lava, tashiad glanta gwyn goodian. Tá right curry fáca gomsa an ihe réir agus ba bhailim bhdéigean a dhéanamh chun úsáid a bhaintas. Fécha me sa leabhar cócreachta go bheice me bhfuil aon rud istegan a charóch linn. Seo leabhar cócreachta le mamó le cócó. Is má le mamó le cócó a bheith taistil timpeall an domhan ag bailú scéalta agus ag cuairdach idir dúine. Bhfuil si go deas? Tá. Bhfuil si cosú le cócó? Tá. Nis meas tú bhfuil idir deasa dúine nuamh. Fécha me sa leabhar cócreachta. Oh, ansmaoinmh go dó. In nuamh táimid chun samósaí a dhéanamh. Beidir go bhfuil roinnt ólais ag cócó faoi BIA Indiach. Nis go bhfuil sé. Hi, gach duine! Is bra le mamo bíon na nuair rial, agus is bra lomsa cumhaid. Sin an bhfuil méid tóca a bheith jos an óhharragu áiseach. Seo siopa a bhfuil ahan ceinial bia simúl an. A úsid an daoine le heideas ó hiartha na háise chócaráil. Is aid an mhór ar fadaí an áise, agus mar sin tá réimse mór bia le fáileán. Ó hiartha mar an Chín, agus an India, an Chilean, agus Vietnam. Spísrí agus tarthaí agus anlan agus milseoga. Caithí mé spísrí a cheannach do mo chairdiú an India. Ibrion Machara Mustafa sa Bhíolan Indiach seo. Is as Bengal Mustafa san India. Hannig tradalithe ó gach cairn den dóin go Bengal, agus thug siad a land, spíseirí, agus bíana, agus idislá, agus mar sin, tá an bia go héintach. Agus tá an tóir ar bhia sráide. Sin grimanna gasta a dhéaltar ar an tráid le muintir gréithach na cacrach a chuneol bra baithithe. Aniu tá muid a gola anú dal, ceinial de anrí spísreach a dhéantar le lentilí, intach follan agus bra balasta. Na spéisiúla chócó, ach tá obair le déanamh seo, cahamid na samósaí dhéanamh. Nis, go me amach céirdíad na rudéile bheith go tastal win inmh. Tá lista stig sa leabhar cócreachta. Póthéasarán, plúr, beag curry a tastal win, agus tá cuid fáca na réir, beag iogurt a tastal win, cucumber, agus miantas. Nis, an bhfuil dronaló go gachtainna? Tá. Well, an rud atá tastal winne ná cearnóg a dhéanamh as. Chuir beag an plúr ar chrán faointe mar seo. Nis, chun
cairnóg a dhéanamh as dronalóg, caithimid rolla suas agus síos. Suas agus síos. An obair sin clear. Bhí dronalóg agam agus inis tá cairnóg agam. Caithimid iad sin a roinnt I gceithre chuid. Scéan. Bhín cúnamh ina fásta ag tastal an seo. Lína síos sa lár. Agus den ceithre cearnóg beag as. Sin ceithre chearnóg atá gomsa. Fecinn sibh? Ceann a bháin, ceann eile, ceann an seo agus ceann an sin. Anna bha líise, anna bha uisín, mathú siafra agus mathú cara. Ba chearcamach óh I gach duine. Tugann tú cnagín beag don nó buile beag de, an seo. Brún tú de bhéiristeach agus scaoilann tú leis. Anis, tá sé nám dúin dul a masca. Ó tá sé isa, is féidir linn. Ag spríos a chiistin, is féidir linn. Peig rolla ag masca nu ag bell sa mar sin. Dan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag din a billa, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla ag masca nu ag bell sa mar sin. Dan BIA LINN, mar is féidir linn. Hi, sé gini waithe an seo a BIA India hatá mé le chilio ólam fa BIA Indiach. Tá muide Janu anrí spísreach le lentili ar a Dr. Dal. Tá cócarach le spéisiúí cosal le bheith painteal picture le cuid mhór blásanna éagsala. Is fiol century i'r a land a phobl na Hindia. Ta an dal sio janta gan fiol, ach ta na lenturi land a frochen. Anish ta muja gulianu kinnel aran a Dr. Nan Le plur gista agus yogurt a yanter a nan. Baculture Ace and Oyen Chase Specialty Show. Neil Shashaw Kosel la Haran Khrinyuk the Wamu. BIA INDIACH! Táid chun dalig paintáil ach paintáil ar na cairnógaí téasarán seo. Nis, níl míad ach gur fráma ar gach cairnóg, mar sin tíir timpeall chur fráma ar an imil. Fráma an seo, fráma an seo. Ar nós fráma bheith ar pictúr. Vita. Fráma das. Tá sé saisún os finóg na fuil. Ta. Líse, cé bhéad cairnóg atá gutsa? 1, 2, 3, 4. Na bha. Bhfuil gach ceann paintáil agat? Tá choirí agam sa an seo. Tá sé seo agam le naid seo a líana. Ceart go leor? Nis, chun tú beagán sa leor, ná chur nómarcha ann mar be sé dechar iad a ile. Nis. A nis a chuir de taspáin dom na cairnógaí atá gaibh? Na bha, tá siad líonta agaibh. Anis, táid chun na cairnóga a athhrúisteach go rud ag an difriúil. Tá mis a chun tríontáin a dhéanamh as na cairnóga seo ar fad. Fécharmsa. Tám chun é seo a lúba agus é a ile, mar seo. Agus brúm a síos, mar seo. Tríontáin mar sin. An bheice sibh? Tá sibh brá ná agus seo. An obair fad a chuirde. Caithimid iad a féintáil.
Right of gach in a cheann, tá muid paintáil a ríist. Ní neart go cur le chéile, se linne go bhú béile. Caró me leat is caró tú long, tám sosta go bhfuil cuirte dasa a gom. Féach nach bhfuil cuirte dasa a gom. Bhfuil gacha le cheann paintáil a gibh? Tá! Céir dhéana míad lónis? Cursa oin iad. An smaoinemh go dó. Ó, na bha tá siad sanna fechant anias. Ó! Trocha no mate. Tá na samósaí san ainanis agus be siad spíosrach agus blasta. Ach, mas tú bhfuil éon chóirle ag mamó doing. Beidir go bhfuil rud éigean sa leabhar cócirsa a bheith go deas leis na samósaí. Fechna. Smaoinemh úntach ag mamó maras go ná. An bhfuil iogurt ag éon duine? Tá! Agus céir tá sa bhela eile seo. Tá cucumber agus ag geartha suas go mion in bhecinn sibh. Agus bhfuil is ag éon duine cén libh é seo? Miantas, anna bha. Nis, be sé sin go deas mar nuair atá tú ag githe rud éigean spíoiseach tá sé deas go rud éigean fuair ithe ar nós iogurt ina haanta. Ach, tá jab le déanamh caithimid an miantas a dheartha suas lenar lábha, é bhrisise suas é strachant as a chéile. Is féidir é bhasca tríd an iogurt. Seo. Miantas agus cucumber leis an iogurt. Nuair bheith na samósaí réig, be míid ábalta na samósaí a dipáilisteach sa iogurte agus be siad go hálinn. Ach, tá náid trí na chéile. Cad dhéana míid? Glán suas. An smaoinemh ar fad glanamid suas. Glan gachinad agus ní gachini, bín na cócarí is fear go má ag glana sa hí. Glan gachinad agus ní gachini, tá sé éasca bheith ag glana nuair a bhí an muid a canna. Tan chócar a thart gach rud ar ais mar is ceart. Hey, Rhys an duine! Is bralam BIA's tíre eile ihe, mar sin seo an lá geal dúsa. Cad is aim den óan seo? Tan dúr! Agus cad a thugtar ar an aran seo? Nan! Is aran lahan é nan a mín an túrar san India. An nis tá mé hen agus mar cháirte fa chunne sulta winch as béla specialta Indiach a goteachta chéile. Dal blasta spíosrach atá agin agus rinch nan galanta úr. Nach ítach é bíana éagsala as tíortha éagsala rial. Ó, a chuirde tá cuma álainn ar an BIA Indiach seo. An bhfuil gachtain a réig chun an borda le amach? Úntach. Sí síos, gach duine le chéile, tar éis a bhar an léig tá an BIA réig. Sí síos, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Tó ceall, agus is féidir leat cuid an dip a thógant freisin. Samósa deastaite ó sin. Tá gur cuid an dip? Úntach má, tó ceann siomhre? Ó, ceann a gut san sin. Ceann cara. Ó, agus ceann fáca domsa agus cuireméin dip sa leabhar. An gapan tú gúil sé blasta siomhre? Go hallan. Cé a ceapan tusa? Blasta. Cé a ceapan líise? Blasta. Marcanna as cúig? Cúndachta. Cúig as cúig? Ó, gaith bhfuil se anna blasta mar sin. Cé a ceapan tusa cara? Inta mói. Einta mai, agus marcanna as cúig? Fiha. Fihe as cúig! Wow, gaith bhfuil se anna blasta mar sin. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie. Slán!